Dan itu hatta turpuk dihita di bagasan minggu sadarion. Imasian panurirang Jesaya biddu ono pulu sada ayat sada sahatu ayat sia. Rapma hita ubigisa. Songgop do tuau todini Tuhan Jehovah ala naung miniahan ni Jehovah au mamaritahon barita nauli tuhalak nadangol marsuru au pauli uli halak parroha nabojok maniktikon haluaon tuhalak natar hurung doh tuhalak natar rate buhani hurungan maniktikon taon para sini rohaon sian Jehovah duhot ari partubolan ni debatatta mangapuli salut halak namarsak roha. Lau pahit sahon rohani halak namarsak di Sion mangalehot tunasida tupal sikat ni sirabun miaklas ni roha sikat ni arsak ni roha ulos namar hadohaon sikat ni todi na tahuton gabi targoar nasida hari yara hati goran suaswanan bain puji-pujian di Jehovah. Jadi nasida mapaulihon akka naung leling tarulang akka naung tartaban dinarobi nasida muse pajong jokon dohot pai baruhon hutana tartaban akka nauk tarulang marsudut-sudut. Jadi halak ruar jongjong marmahan dorbiamuna jala akka anak ni halak sileban pa mula muna dohot tukang porlak anggur muna. Alai anggo hamu targoar akka malim ni Jehovah parhalado ni debatatta dohononna tuhamu. Sinamot ni akka bangso parbegu panganon muna jala hasangapon nasida do soluhonom muna. Sikat ni haurahom muna nasailaon jalo on musilopit jala alinihas. Hai leson marolopolop nasida di partalian nasida. Di baheni silopit do teanon nasida di tanon nasidai. Ikon maruli lasni roha saliling-lilingna di nasida. Ai au do Jehovah naholong roha di hati goran alai. Na magigi mida tabat-taban pangarupaon. Sai leonokku do upa nasida di bagasan hasitongan. Jala pahotokku tu nasida padan saliling-lilingna. Jala tarbarita dia kabangso perbegu pinoper nasidai. Jala anak nasida di tonga-tonga ni akka bangso. Sudi halak namarnida nasida tadaon nama. Nasida do pinopar ni napi nasupasu ni Jehovah. Ima sahatna kurian itu hatta na nihaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ai mulo songgop hira-hira boado tahe. Nah tahabiari songgop tu diri tahado. Borong-borong. Tawon si borong-borong. Nah songgop. Biar kita mulo sotuk songgop mai. Mulo songgop idoit. Boi demam. Meriang. Ngohop. Lapatan na mulo songgop dang na siya dirita kan. Siya duru ro tu bagas dirita. Mangona jala ikut dayota. Pakorhon ni nasonggopi. Jadi mulo diturpuhon songgop. Do tuau todi ni Tuhan Jehovah.
Idoit kita kan, molo songgop. Alai molo di pangatusion na lumehet, na sumikot. Molo songgop di bagasan partodion, lapatan na dikuasai. Dikuasai kita. Huasona mamaretta hita. Tukpe dakta boto harorona. Tukpe dangolo hita. Tukpe majua hita. Alai mulu nunggo songgop. Sian pangatusion partodion naung dikuasai do hita. Itu lapatan ni mulu songgop. Tod di porbadia. Odo di turpuhon songgop tu auto dini tua Jehovah. Ala nong nimiahan ni Jehovah. Mamiahin inam se. Lapatan ni nama miahi ado. Tabo to lapatan ni miak. Mulu miak tano mabena sagala keti. Subui marapi. Mulu miak makan. Asubui manggoreng. Lain na jolo, miak makapi bayad tu rambut, mulu di hutan-hutan na jolo, apalagi mulu ubuk rajo, ngai itu gijak sudi dang buyahay bayad. Jadi bui do melembutkan kekerasan miahi kan, dangi, bui mabayan sonari miak kah do skincare rotahi warna. Ay miak gue kan skincare. Itu? Nataraga au rakya do pe mar skincare. Alay nga dong rohak ko nang mar skincare. Sa bui jo miak. Jadi bui maben lebih segar. Kan? Asa lebih segar. Hita. Dang kirana ya ba keriput. Ay keriput ipe mulu skincare nuaing. Nga bui gabi ado guara imay pokok nga tabo bagak indah dida kay natta man nama botoy alay amat tapi nuay nga marsiajar songoni amat tapi nga naik terida sonari fashionable inna ido dison jala itu dia. Jadi parbarita PHP ikut jeges do. Dang bui gali-gali. Hirana somangan. Hirana marsahit. Alay strong. Full power. Jala. Aha guarri. Atentif. Orang tertarik. Halam midasa. Agak. Jadi hirana adong conditioning. Molo taida siar turpuhod dadang makatahok kan. Songgop dimiahi. Salau mamaritahan barita nauli. Sautik joda. Taring waktu mabaritahon. Asinggo hita. Ngay lilingon di pabagas alay piga-piga do. Di STT shutter nga say dihatay. Ay mulu hakabipi, mamasu-masu siya langkatan do. Siya no do, manang na siya na. Ito kan? Mulu mamasu-masu no turut do te siya no te. Alay mulu mamarita ho barita na uli. Siya no. Jadi horowa, utibo do di pamahama pangatusyon ni hakabipi, mamarita ho barita na uli. Ada yang koturu na utos, mula na yung mamasu-masu. Alay mamarita ho na umutos, hinanong kijak. Utong aming anan no. Gudang guhita dang menyadari. Ini melupa hubarita ho no sonari, hola kamu do pe ruas nama jalo, parbinotoan na songoni. Lahamu tu martarinata, lahamu tu baduk timur, badung barat, dangang ko pe botoy. Dong sada jenjang. Pemberitaan itu yang paling penting bagi Huria, Kristen, Batak,
pemberita, mamaritaho, songgo. Odo molo, taida, buah lapatan ni huria, mamaritahon. Jala ikom mangona, ikom mapakorhon. Parbaritaon ni huria marhite-hite turpuhon. Ai adonggo kisermon rate. Adonggo proto Yesaya, deutro Yesaya ninat, trito Yesaya. Jadi uju di dia do partikian ni Yesaya. Uju di pembuangan do manang na pasca pembuangan. Jadi uju di pembuangan do. Uju terbuang tu Babilonia hala Israel. Idodoni nasida, di parhatoban nasida. Dang boy nasida mangulahon ulaon partodion. Songon nasomal di tonga-tonga ni bangso nasida uju dang di parasingan nasida. Jadi songon sada nubuatan do anggoon. Nubuatan na terpastikan. Tu tonga-tonga ni bangso na menderita. Tuaka halak na dangol, tu halak parroha na bojok, na tarhurung, na tarratte. Barita nauli. Mamaritahoni. Oddo sada naikon. Tatusi huhut. Boy hita songot sada parbarita nauli na ni halomohon ni tuhatta. Jadi dakya di paloas tuhatta na porsea tu ibana mate di bagasan hapor suhon. Ikut paluonan molo tukpe menderita hita. Itu bukanlah akhir segala sesuatu. Adonggo partikian di parade tuhatta paluau kudohamu, pasonangok kudohamu. Molotung manang alani hape alani dosatta, manang alani dosa ni halak nasing, gabe hita nahona penderitaan. Itu bukanlah akhir dari segalanya. Dangi ujung ningoluon. Adonggo kairos partikian ni Tuhan naik kosahat tu hita. Ima napaluahok kita sia sude parsi taonan nahacit na bernit manang na persukpe. Ino na perjolo di turpuh. Paduahon idokgo maniktikon taon para sini rohaon sia Jahobadot ari partubolan ni debatatta mangapuli saluhut halak namarsak roha. Maniktikon taon para sini rohan. Targoar ron hokirana domu don tu tahun sabat. Jubileu. Aimar jubileu behita tahe. Reformat daud dak taboto sebetulnya aslina jubileu ma. Aikan molo jubileu nang lobi do sian 40 sia taok kan. Pitu hali pitu. Dukon ari pa 50-an awal aima jubile. Yobel. Ai sa tahun-tahun sabat artinya 7 tahun. Tahun biasa, tahun sabat, 1 tahun sabat, 7 tahun biasa. 77. Jala dia horwa tahun ari para sini rohani Tuhani. Ai molohira berjubileu. Papemuda na do kan? Dengi? Ate dengi? Ala rikot di huria. Alai ternyata sih sama arti ini di jubileu ini.
Ai molo jubileum tarlu mobi di imamat. Imamat itu tolu Musa mai. Kan? Kejadian keluaran imamat. Kan itu. Nah, jadi di kitab imamat, terutama imamat 25, ibadah di si persyaratan ni tahun jubileum. Moladong nama rutang sesa. Tano pe ipaluas. Dang boy diula. Molo adok perbuena pas di tahun ni dang boy buaton. Haumamuna, perlakmuna, pas mar perbuai apala baga musik di tahun jubileum lasso boy buaton munai. Iko kala aka hatoban, aka pekerja, aka ido nama buati, aka pidong. Naijaga na siya lingong muloro pidong katapel. Kan? Ang godang boy. Pembebasan di. Haluaw di. Ido mo tahu jubileum. Alay roh riata do turian asing sude Kristen di dunia on. Tahun jubileum alay papunguhon aka silua de. Sati-sati de. Yaitu magom ma sebetulnya ta paradis ada mulut tohodo asata daijo mulut tabai tau jubileum pengeluaran total. Boha akadak dana. Nah mungkin tetanggata alai dilapor hotu parhala dotta dang boy be marsikola tahun jubileum tabai saya detikin. Kan 1 tahun. Satu kali setahun kah? 1 kali 10 tahun kah? Alay aduh. Tak bedo tahu jubileumi songon nati kos di hatani debata. Tahun parasi nirohaon. Mulu bulan lah nggak mau lote. Bulan parasi nirohaon, minggu parasi nirohaon. Lai tahun jubileum yobel. Asa buin. Aku sepatah bingung gue baru paturehon hurian nebel gaul. Asa hatus songon na adong di Alkitab. Nang dibelok-belok kembe. Mulai do isot tahun para sini rohaun maniktikon tahun para sini roh Jehovah. Aho maniktikon ni. Ikut tabay. Hamu akka loja nasorat. Bui do bayon diri perbandain naro aku. Kan mulu adong di bagasan haporsiona, pasti bisa. Aidang ala ni godang nga. Daw. Saoti pe. Itak na saoti. Daw. Oh, kon mar 100 juta. Oh no. Ke 10 juta. Oh no. Mungkin 2000 pesak kita. Ngabui marlapatan itu nasi. Damu se. Aidang mulo taleon. Godang gabi persigatungan ni hala gay. Alay mulo rata leon. Siya todita. Gabi paluaho. Dang be marsigatung na taurupi. Songonido ciri khas karakteristik asini rohani debata. Dang mabay marsigatung manangisi alay malua. Mandiri. Mampu. Kuat. Ido. Mulu para si rohaon na sian debata. Molo siya todita mangurupi halak. Malua deh. Dang nagabe marsinatong. Hirana adong utang budi, utang jasa. Dang adongi di partodion, di bibel, di debatata, di Jesus ta. Dang. Palua hodong. Je unang adong, molo adong naneng pamasaw diakonia huria. Suatu ngadong boba diam. Uy, ito rio. Kelionokku. Ay paluahod do. Diaka dong aku na marsak. Na bojok ro. Ido pangatusion
Nabi namasa, nabi naen, naung masa, jala di bagasan. Songonido hibul ni roha ni tuhatta lau mangurupi, lau mangaleon asini rohani. Ibana tu ganup na persea di ibana. Odo turpuk di bagasan sadarion, jala molo nunggu songoni hita. Sian parbarita di ujungi turpuhon gabe tarbarita. Kan idon? Jari memberitakan menjadi terberitakan. Tabaritahon asini rohani debata. Natumpar bolo ngadi parade haluaon. Keselamatan selama-lamanya. Kehidupan yang kekal. Tukoni alani mangulahi tabay songoni gabe dapat tapasu-pasu gabe muse mamasu-masu. Uju mamasu-masu, uju lau hitam berdiakonia tarbarita. Jadi satu kesatuan do memberitakan dan terberitakan. Molo di bagasan ha porseaon nahibul hot jala tang na porsiai. Odo naikon tiopota di bagasan minggu tapa dalam. Ada kolan alani ulau ni huria gabe mardiakoni hita. Siat diri tasadiri. Dijabu, tu tetangga. Tu dongatta. Dongan ni dongatta. Nataboto. Tahe adong. Adong sian handphone ni. Ada. Adong di hitaan. Nahona aham modding. Jala adong na tu rumah sakit. Ro urupi. Nakpeso tatadda. Tahe. Itu lebih luar biasa. Itu ba molo na pinamasan ni Ropermanda donor darah. Saya hudok gue ini satu persembahan yang paling dahsyat. Orang yang menerima darah Anda tidak pernah mengetahui itu dari Anda. Tak kayak boto. Modernisi dong. Mudar ipadita saut. Boy may tang jalok win na do. Mudar. Alay ido. Masa do pero sa bulan na de. Itu yang paling dahsyat. Jaladang marsigattung na majalo itu. Teruskan. Gabi malua dia mampu. Kemudian dia bisa memberikan darahnya. Donor darah do warna teh. Donor mudar tarborak di Batak. Donor darah. Jadi tu tonani Tuhan, podani Tuhan, firman Tuhan, hatani di Batak, barita di bagasan sadarion di minggu sadarion itu. Songgop memari tahu barita nauli. Paluahon. Salu. Jalan mulu sadarion terdidi, tolu ade, naik terdidi, ipe, asa majalo gugu, secara spiritual yang tidak bisa diukur, tidak bisa dikalkulasi, tidak bisa dimatematikan, no. Alai, nanaeng gohita, patari dahon, tidak danahi warisan spiritual. Nang di jalo na tua-tuana gabi paneamma kada danahi disi. Ilo. Ra ijahamu do akan na tua-tua ni nanaing madid padidiwan danahon di ulaun sia kan malilingon ra dangadok ta atu sidang bui ta alo baptis selam sa ininna kan itu. Jadi molo baptis songonon na pinamasa ni hakabipi imana perjolo baptis atu si Paulus. Tak Paulus guarda te. Saulus do kan. Molo tajaha di ulaun sia
Dungi dia buta, lumpuh, itogu-togu, akka dongan nama ibana, tu ada ingana di Damsik, tu ada jabu di Damsik. Ibana do na parjolo menerima baptisan, bukan baptisan selam. Ai jabu. Di Damsik suadong danau. Suadok sungai, dangau kap. Dada jolo dadang adok kamar mandi kan. Ai tahu sedia di Damsik. Iya kan? Apa ada kamar mandi? Ember pun belum ada lah. Air pun sulit. Timur Tengah. Kan? Di sana dia masih Paulus dibaptis. Dibaptis si Ananias. Akan dia nama saya. Buta ngamar dialog si Paulus. Saulus, buasa liliamu na Jesus. Na diga ko hulili. Ayaw di na nililiam. Ina kan? Pak. Kani buat. Kani rosuara tu Nabi Ananias. Lawa maho tu sa inganan. Songo-songonon ina kan? Jala didima si Saulus ina. Yalo dobe. Ay mama. Didiok kuye. Hubigi. Holanodo. Na mamunu akala na porse ay. Nah. Daang lawa maho. Jadi. Hebat do hape. Baptisan. Nasu baptisan selam. Produk nga gabi rasul. Dengan rasul si apostel. Gabi apostel loh. Apostel. Ay sisian ni Yesus dan apostel loh pe. Nah parjolo majalo gelar apostel adalah Paulus. Oh molo baptisan selam gabi sisian natorop nah. Alay baptisan percik ijabu di ngana songonon. Weh langsung memproduksi apostel Jadi unang be guga rohani akka halak na porsea mula dong baptis selam, baptison, baptisanin na. Jahamual bibel. Alus ni sude suku-sukun bibel. Ana masa di bibel. Kita duhuti. Tapatupa. Jadi do dihamu baptisein, baptizo, lapatan na payas. Ay haya sa doon natajalo siya debata, imanek ko pasahatot ta sa daryo. Akanayas na ni jalo muna siya debatai, payas so dana homay. Itulah warisan. Terutama molo didok, Yohanes Pembaptis, ay holad do tae goboy madidi, alay na dipudikku, api do toddinin na. Lapatan ni spiritual, batin, jiwa, pikiran, dakkolan, pamatang, na dididi. Na sudido. Jadi dipargugi Tuhan ima, saluhut tita. Molo di bagasan parsauran ni salu na porsea, yan nakotta doon na tuluan. Yan nakotta. Yan nakon dalam arti warisan. Natatean siya Tuhani, naik ko pasahatot tama tu danahon. So nima di hita, margugo hita, majalo pasu-pasu hita, jala mamasu-masu, huhut asa malua saluhut, akka na adong na sorat boban do akka na asing. Martangyak kita. Puji-pujian hamoleater diho o di batanami. Di bagasan sadarion gabi parbarita mahami tutuja la tarbarita. Dala boy hami o debata mangulahon ulaon asini roha paluawon. Akka. Tungan nami natin opami. Ni selanido o debata. Na prosedo hami na leono mudo akka pasu-pasu gogo hayi pason dohot las ni roha. Jala diakka ruas ni huriam permandau na marsahit na di jabu na di rumah sakit dala tarbigi hami nama nami marangin sirait na marsahit di Permeus taruhon
Perlujung-lujung ko o di bata. Dosu dia nasing. Taruhan hamalumon nago. Na di Jabu. Na di rumah sakit manang na. Di dia pinasida. Saya si roha. Taksong ni o di bata na marlas ni roha ala ni ulang tahun. Tabay matutu. Kapasupasum na lumehet di ari-ari na mangihut. Jala sudi mahami na dison. Dayon, pasu-pasu hasurungan. Narapami marsaor dohoto di bagas jormon mulak pehami. Na leonom mudo o di bata. Akka na umuli sian pangidoa dohotang yang namion. Asimarwa. Marhiti-hiti Yesus Kristus si paduahami. Amin. Meredeta.